Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ bon naꞈ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ March ha pa 23 nyi, shinˉ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 44 leh 45. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 44, 45. Hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ te leh mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Danˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, ngaˬ hui yaꞈ k'aw hpiˇ-e ve, yaꞈ k'aw yaꞈ-e ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ hpiˇ-e ve teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve maˇ cawehˇ ve awˬ pon, kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw yaꞈ-e, yaꞈ k'aw maˇ cawˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui oˇ shaˉ naˉ lo k'ai leh hpu g'a ca keu-e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ jaw tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ cawehˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. New York venˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ hteˇ jaˇ ve suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ hk'aw shoꞈ shaꞈ leh maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ kaꞈ haˍ leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi hkaoˍmonˇ shaiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, oˇ kaˬ lo hkaoˍmonˇ ca hk'awehˇ ve pa taw, shu g'aꞈ yuˬ leh suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ lo gaˬ la ve yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi na nyi ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ shu mawˇ htaꞈ hk'awˇ ve le? Ngaˬ shu mawˇ maˇ hk'awˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw ngaˬ e kaꞈ naˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ te tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ kanˉ a ciˉ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon kanˉ a ciˉ tcuh laˇ, kanˉ tcuh laˇ k'o, ngaˬ kanˉ g'a te k'o hpu g'a k'o, aˉ hk'aw caˇ tuˬ vuiˬ piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, k'awˇ ngaˇ kaˬ ngaˬ ca lawˬ te ve maˇ te tcuh laˇ. Maˇ te tcuh laˇ ve pa taw leh, ngaˬ awˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, a ciˉ caˍ laˇ, a ciˉ tanˇ laˇ, a ciˉ ga laˇ k'oˆ leh lawˬ caˇ ve, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ nyi leh ngaˬ maˇ ga laˇ k'ai ve, mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ, teˇ maˬ teˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ lu yuˬ-a leh g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ hk'aw ngaˬ e kaꞈ naˬ chehˇ ve, ngaˬ nyi ngaˬ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ maˇ g'a caˇ ve, caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve, ngaˬ chi ve maˇ yuˬ k'oꞈ-e k'o, yawˇ hui yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ la ve a law caˇ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ g'a hk'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve naˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh, Oˇ, nawˬ shu mawˇ hk'awˇ ve pa taw nawˬ 10 dollar meuˇ ve yoˬ k'oˆ ve. 10 dollar meuˇ ve yoˬ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ ve poˆ tehˇ hk'aw lo guˇ piˍ hkaˆ tawˆ la leh, 10 dollar yuˬ tawˆ leh, yawˇ htaꞈ meuˇ ve 10 dollar ngaˬ keu ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ shaˉ naˆ k'awꞈ keu piˇ ve naˇ, awˬ lawn k'o meuˇ ve chaw shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo g'a keu ve pa taw leh le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ caˉ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi bawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ, chi hk'e meuꞈ ve kaˆ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, kanˉ ca na te kaꞈ maˇ g'a te leh, lawˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a ve pa taw, shu mawˇ hk'awˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ ve 1 dollar keu k'oˆ ve, teˇ g'aˇ ve 1 dollar hk'a peu-eˬ, teˇ g'aˇ ve 1 dollar keu leh keu-a ve hpu oˇ ve yuˬ leh, hehꞈ, nawˬ yaˇ paˍ chi htaꞈ piˇ ve nawˬ yuˬ k'oꞈ-e leh, nawˬ e awˬ pon naˆ tsuhˇ gu piˇ, nawˬ yehˬ k'a caˇ tuˬ ve caˇ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve, suhˉ jehˬ ve chaw hteˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te, a yiˇ maˇ taˍ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui meuˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, htoꞈ ma pa taw meuˉ la ve le. Maˇ peuˬ cawˇ cawehˇ kaꞈ g'a peuˬ-a ve meuˉ la ve k'oˆ ve chi, nawˬ hpiˇ ve pa taw, nawˬ yaꞈ ve pa taw, maˇ peuˬ cawˇ cawehˇ kaꞈ g'a peuˬ ve teˇ hpaˍ htoꞈ ma pa taw peuˬ ve le. Nawˬ shu htaꞈ te piˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te piˇ leh naˍ, yaꞈ sheh awˬ na lo ve tawˇ pa haˉ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ laˇ ve awˬ g'aw nyi k'o, meuꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ cawˇ kaꞈ maˇ caˍ piˇ pa taw, nawˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ 1 dollar 1 dollar meuˉ ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ keu tcuh ve, k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ leh naˍ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ k'o leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 44, 45 yaꞈ shi htaˇ k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ te leh mawˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh yehˇ ve ceˇ. Yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a yonˍ ve hk'a peu-eˬ nawˬ moˍ ngaˬ moˍ maˇ te, teˇ moˍ tiˉ te ve ceˇ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ loˍ ve hk'e, loˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve. Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le hehꞈ yuˬ k'ehˆ, oˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le hehꞈ yuˬ k'ehˆ. aˉ hk'aw cawˬ laˇ ve k'o, hawehˇ laˇ leh yuˬ la-oˬ, a htoꞈ a shu loˍ le. Loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw g'aˇ hteꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw, meuꞈ chehˇ ve chaw, haˍ chehˇ ve chaw, loˍ chehˇ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ leh awˬ hk'aw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo haˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve chaw ca cawˬ la k'o lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ-oˬ leh naˍ, shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi mehˍ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˍ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh paw sha paˍ chi moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te yaꞈ le, aˬ htoꞈ ma te hpiˇ le. Paw sha paˍ ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi le le, paw sha paˍ caˇ baˬ ve caˇ ceˇ dawˬ ceˇ g'a caˇ tuˬ Laˍzaˍruˆ htaꞈ taˆ teh piˇ-a ve, Laˍzaˍruˆ oˇ lawˬ caˇ chehˇ ve paw sha paˍ mawˬ-a ve yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve hk'e le yoˬ. Maˇ nyi piˇ, maˇ ga piˇ, maˇ te piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ve hk'e awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na maˇ te. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na maˇ te ve chaw lehˬ, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ a yeˇ maˇ teh. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ a yeˇ teh ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw htaꞈ a yeˇ teh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, meuˉ laˇ ve daꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ a yeˇ tehꞈ le. Nawˬ yehˇ cawˇ kaꞈ maˇ yehˇ, maˇ g'a yehˇ yehˇ te leh, ca peuˬ ve hpu chi nawˬ aꞈ meuˉ chehˇ ve le naˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ geh lo leuˉ-a k'o, shu ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi Gandhi yaw taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Nawˬ geh lo nawˬ yehˇ cawˇ ve, nawˬ cawˬ cawˇ ve, aꞈ kehˉ nawˬ geh cawˬ-a sheˍ k'o, nawˬ maˇ yehˇ cawˇ cawˇ te baˬ k'o, oˇ ve shu mawˇ yoˬ, shu mawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Chi ve hk'aw leh hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:11 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve. Tawˇ naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bon lawˬ hkawˇ k'o, ngaˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Paw sha jaˇ k'o nawˬ aꞈ maˇ loˍ k'oˆ la tuˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ k'o shu mawˇ ca hk'oˆ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ la tuˬ ve, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ bon lawˬ htaˇ k'o, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ leuˉ-a ve kaꞈ, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw a yeˇ maˇ te leh, a hk'e le laˇ lehˇ keu baˬ ve, te luˬ baˬ ve, shonˇ baˬ ve hpehꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ? Maˇ hawˍ mehˍ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ-a k'o, leuˉ-a ve awˬ ceuˬ chi chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ beˇ maˍ laˇ ve pa taw shu htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ aꞈ daꞈ hpfuhˇ keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ k'o nawˬ aꞈ meuˉ laˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu ve chaw aꞈ nyi k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw aꞈ nyi k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve shiˍ hpehꞈ tuˬ chi awˬ, yaꞈ shi teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw htaꞈ yawˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ la tcuh ve ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ 2:47 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ moˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ te ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, cawˬ-e laˇ ve yuˬ k'o hawˇ-a leh, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ g'a chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ jaˇ-oˬ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ leuˉ-a ve cawˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ. Chi pa taw nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve nyi k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve shiˍ hpehꞈ ve chaw, nawˬ shu a yeˇ taˍ chehˇ laˇ, shu aꞈ ga piˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve te-a leh, nawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a leh yawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ laˇ. Bon laˬ ve nyi shehˆ nyi shawˆ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ maˍ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu maˇ daꞈ k'o, nawˬ g'oꞈ pa hk'aˬ ma k'oˆ-a k'oˆ-a deˇ yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu k'oˆ ve chaw nawˬ aꞈ hko k'oˆ-a laˇ ve hk'e le, hpui teˇ chi hkeh hu-a ve hk'e le, nawˬ aꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ, awˬ paˇ awˬ keu htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Leuˉ leh nawˬ ve yehˬ chi awˬ pehˇ tawˆ pehˇ gaˬ ve hk'e le, chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ cawˬ k'o, nawˬ ve yehˬ chi lehˬ awˬ bon uiˍ ve, nawˬ ve yehˬ, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu a nyi k'o, nawˬ ve yehˬ chi hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ chehˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hko pa lonˉ hko lonˉ kaꞈ yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ a ve, yehˬ bawehˇ kaꞈ yehˬ miˉ hoˆ tiꞈ leh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ ve yehˬ lehˬ htawnˍ hk'e ceh ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te leh, shu loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh ca la ve, nawˬ shu htaꞈ ga piˇ ve, shu nawˬ g'a ca g'a va la ve, g'a ca va la ve, chi pa taw nawˬ pu cawˬ ve hk'e shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve, chi pa taw shu kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ yaꞈ nyi ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ daꞈ hpfuhˇ piˇ ve k'oˆ a ve le. Daꞈ k'oˆ chaw maˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ na g'a hehˉ. Meuˉ laˇ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ le, nawˬ maˇ te cawehˇ ve pa taw, nawˬ caˇ cawˇ a kaꞈ, nawˬ yehˇ cawˇ a kaꞈ, nawˬ maˇ cawehˇ ve pa taw, shu htaꞈ g'a piˇ ve meuˉ laˇ ve chi ve k'oˆ ve chi, nawˬ te cawˇ a kaꞈ maˇ te pa taw g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ piˇ cawˇ a kaꞈ maˇ piˇ pa taw nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ k'o g'a piˇ tawˆ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chaw maˇ la gaˇ ve chaw maˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, meuˉ laˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a keu tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a keu tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh taˍ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ hk'e te maˇ g'a kaꞈ, teˇ moˍ teˇ tcuhꞈ tiˉ te leh nyi daꞈ ga daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, maˇ yawˇ cawˇ ve meuˉ laˇ ve daꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a piˇ leh, awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ maˇ zuhꞈ meuˇ k'a taˍ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e daꞈ ve shinˉ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Shinˉ nyi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, yawꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ, te meh meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, chaw mawˇ awˬ puˍ awˬ pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ taꞈ meh meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te leh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ na yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ cawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, bawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh pawnˍ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ na yuˬ laˇ ve hk'e, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ leh kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve, shu htaꞈ maˇ ga maˇ te piˇ ve pa taw, maˇ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ lo shu meuˉ laˇ ve leh a hk'e le yawˇ k'ai ve mehˬ k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ leh maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa taw g'a te ve kanˉ hk'a peuˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ tcuh laˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve leh g'a na chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon te laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e tcuh laˇ, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ htaˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a yaw tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le ceh tiˉ teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ k'ai chehˇ, ngaˬ yaꞈ k'aw awˬ g'euˆ baˬ chehˇ, yawˇ ve bon ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ, ngaˬ nyi ma ha lehˬ lo sha jaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ tawˆ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ hpu tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ hpu tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpu yoˬ. Hk'a maˇ dawˇ sha ha lehˬ tuˬ jaˇ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le, le nyi le, le yawˇ geh k'ai chehˇ, k'ai chehˇ, ngaˬ yaꞈ k'aw awˬ g'euˆ baˬ chehˇ, baˬ chehˇ, yawˇ ve, yawˇ ve bon ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ, ngaˬ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha jaˇ, sha jaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ tawˆ daꞈ leh, yawˇ htaꞈ hpu tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ hpu tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpu yoˬ. Hk'a maˇ dawˇ sha ha lehˬ tuˬ jaˇ.